K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Laj Sakarías li xyuwa' kinujak chi Santil Musiq'ej ut ki'aatinak jo' propeet. Usilaatinanb'il taxaq li Qaawa', xYos laj Israel, xb'aan naq kolrula'ani ut kixkol li xtenamit ut koxxaqab' cho'q qe jun aj kolonel q'axal kaw rib' sa' rochoch laj David li xmoos, jo' kixyeechi'i chalen chaq junxil chi xtz'uumal reheb' li xsantil propeet, naq tooxkol chiruheb' li xik' neke'ilok qe ut sa' ruq'eb' li nokoohe'xtz'eqtaana. Rik'in ruxtaanankil ru li qana' qayuwa' jo'wi' rik'in xnaqik sa' xch'ool li xsantil sumwank ut li xjuramento li kixb'aanu rik'in laj Abrahán li qayuwa', naq kixyeechi'i qach'ab'ankil sa' ruq'eb' li xik' neke'ilok qe ut took'anjelaq chiru chi maak'a'aq qaxiw, sa' santilal ut tiikilal chi junelik li qakutan. Ut laa'at k'uula'al, propeet li Nimajwal taak'ab'a'in xb'aan naq tatxik chi uub'ej chiru li Qaawa' chi kawresinkil li xb'e, chi xyeeb'al resil li kolb'a ib' re li xtenamit, a' li xkuyb'al xsachb'aleb' li xmaak rik'in li xnimal ruxtaan li qaYos toloorula'ani jun saqenk chalel toj taqe'q re xkutanob'resinkil li wankeb' sa' aak'ab' ut sa' xmuhel li kamk ut re xb'eresinkil li qoq sa' xb'ehil li tuqtuukil usilal. Raatin li Qaawa'. Chali